Masithabathele thuba ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Ndiyathemba ukuthi ke nawe ekhaya kudala ulilindele lithuba. Igama lami ke nguBongani Yona, ndikuphathele inkqubo emnandi apha ku Channel 260 kuMpuma Kapa. Namhlanje ke sikuphathele inkqubo emnandi kakhulu. Sikuphathele inkqubo eza kuphathela interviews about the artists zethu ezizithanda kakhulu zalapha eGqeberha. Kanti ke sinayo nobhuti ozothi athethe kunye nathi asikhuthaze ku devotion. Bhuti Bulela, masikwamkele enkqubeni yethu. Enkosi bhuti. Kunjani namhlanje? Siyaphila bhuti. Akho nto zimbi noko. Kuhle nakuni? Kuhle nakuthi man. Ubhuti ngowaphi esukaphi? Umla ndisuka eTinarha. Ndihlala ePorto. Yes. Ndingumkhwemnte ke, ndingudabane. Okay. Ndizalwa nguMarhadebe. Yeah. Ndiyakhonza ke. Okay. Ndisuka Uniting Presbyterian Church in Southern Africa. Ithi ke amarhabe amanyanayo. Yeah. Inkonzo yethu kuthiwa yi-ME Bashman ke ibranch esiyibambileyo. Okay. Phakwe laseTinarha. Alright. Bhuti wami namhlanje ukhona umcimbi osiphethele wona, ukhona intetho ofuna sithethe ngayo. Ingaba namhlanje uzosikhuthaza entweni? Namhlanje ndizonikhuthaza ngokwicala lokusebenza nepassion. Yes. Yomuntu indlela yokusebenza ngoba kaloku uyawuqaphela ukuthi sisebenza nje emisebenzini sidibana nabantu ngabantu ne-characters. Yes. Ezahlukeneyo. Ukho amaxesha amathile ke okokuba ngabana uthi uphangela uzive ngelinye ixesha uba ngathi awukhani ukuphangela. Yindlela ke yempatho. Yes. Kodwa how do we overcome that? Yes, to overcome something you must have a passion, you must have love. Okay. Because kaloku sakhumbula kakuhle ukuthi umuntu uthi xa edalwa adalwe ngothando. Yiloo nto igospel kaYesu ithi xa ihambisayo ihambisa uthando ngaphambili. Okay. Ithi mthanda umelwana wakho njengokuba uzithanda ngako. Kodwa ke sifumana ii-characters ezahlukeneyo ngoba kaloku uSathana yena udlala indima eyahlukileyo kunale uThixo engaba kanti ufuna abenjalo umuntu ngayo. So bakhona abantu abafuna into bangabani because ibangela i-friction eninzi xa usemsebenzini udibana nee-characters ezahlukeneyo. So ifuneka ube nothando, ube ne-passion yomsebenzi wakho, uthando umsebenzi wakho eza kubangela into bangabani uthi naxa uwenze outcome yayo yonke lento izokwazi uba imveliso entle phakathi kwabantu. Nazo ke izinto bendizawukhuthaza ngazo umuntu. Okay. Xa unothando ke xa into yenza ngothando you produce indlela eright nelungileyo. Passion, faith ukwazi no-influencer nabanye abantu. Alright. Okay. Mhlambi ke omnye umbuzo ubuzothi bakhona abantu abakwazi unyamezela. Aqomba ndinyamezele apha nangona izinto zingafani. Omnye ubona ba uda kudala ndinyamezele. Ingaba mhlambi koluthando sithetha ngalo lukhona uthando likwazi ukuncedisa kokunyamezela sithetha ngakho? Lukhona uthando olukwazi ukuncedisa. Uyawufumanisa apha emisebenzini kukho abantu abathile abasebenzisana xa abantu benengxaki ezithile. Kwi-companies ezingomahluko uzawukwazi ukuthi uyaleze kuzo into enje, iyaleze kuphaya into enje ukwenzela into bangaba nizolungiswa. Okwesibini kuyo yonke into yenzayo thandaza. Okay. Umthandazo ke ukunika amandla. Yeah. Zithi zibetheke izinto kuwe but ibe ngathi akubetheki into. Ibe ngathi azifike emntwini kodwa zafika emntwini kodwa ke unyamezele ngefaith. Njengoba ndithethe ngefaith uzokwazi uinfluence abantu the goodwill of the Lord xa usemsebenzini. Iya interferisha ke nasemsebenzini lento. Kaloku uyawufumanisa into bangabana okokuba ngabana ungena into nayiphi into yenzayo yenze ngelizwi likaThixo. Yes. Ukwenzela into bangabana zithi zizawufika izinto ezizawufuna ukuwisa okanye uzawufuna ukonzakalisa zingakwazi ukuba namandla ngoba ume ngoThixo, ume ngoKristu. Ukuthandaza oku kwenza ukubana ube ne-relationship strong nobawo. Kwaye ukuthandaza oku kubalulekile hlobo loba ngabana akukho xesha esinothi sithi sisafe ngaphandle komthandazo. Nomzuzu kufuneka sithandazile. Kodwa uyofumana abantu abaninzi umthandazo uba uthatha
ngathi yinto le engabalekanga, yinto lenza loo nto. Kungabi na faith. I-faith kaloku le nto i-faith ithi uyakholwa na kule nto. Yes. Ewe ungayipractice le nto ngomthandazo. Kodwa ukuba ngabana akunalo ukholo lwayo. Yes. Iba ngathi akuzukwenzana. Nezi zinto uthetha ngazo akuzuzibona. Kodwa put your faith to the Lord. Ukwenzela uThixo azokwazi ukuvulela indlela zakho. Azokwazi uzibonakalisa kuwe ngoba ngabana ndisenguThixo ndisekhona. And yet ayinabudala. Ubone umuntu udala ufuna umsebenzi qha kufumana. UThixo uyayivula inyoba sole umdala sekuthiwa hayi thina sithatha abantu abaminyaka engu-35 kodwa mhlawumbe ubona ngapha ku-40 uleqa u-50 asikuThixo ayivula inyoba ngoba kaloku le nto ungumthandazo into enamandla. So xa ungenalo lakholo uyathandaza uthandaza jonga lo mama uthandela ungabi nabantwana wana la mama sele bibizela nje engathi nomthandazo wakhe awufiki kuThixo kodwa uyathandaza kanti uThixo uyamva lo mama kodwa yintoni ngokholo uthi ndilapha ndizophalaza umbilini wami kuThixo and yathi uThixo ebudaleni uvula inyoba. So ndifuna ukuthi nasemisebenzini ngendlela yokuphatheka kwakho hlala emthandazweni ube nokholo ngalo umthandazo zizovuleka ingcango zakho. Mhlambi ngamazi okugqibela umzuzu nje ubemnye onothi ukhuthaze ngawo abantu abatsha, ukukhuthaza abantu abadala, abantwana kuleli xesha ngoba abanye babhali exams, ungabakhuthaza uthini? Mandibakhuthaze abantu ininzi kakhulu into eyenzekayo phandle apha ngakumbi ukulutsha. Yes. Eyona nto ibalulekileyo kuqala unabantu abalapha emveni kwakho bakokwenu abathi nasi isikolo abanye sebekhethe ungabikho sesikolweni ngoku kodwa abo basabambeleleyo esikolweni akusoze ulahlekiswe ngabazali bakho ngabantwana bakokwenu. Hlala ezincwadini zakho ufunde because ikhona le nto lapha phambi kwakho izungezayo uzabona ukuThixo ke uza kwenzela ntoni ngaloo nto. Inkosi kakhulu. Ibalulekile. Yes, Nkosi. Bhuti Nkosi kakhulu man ngentetho yethu emfutshane namhlanje. Sithemba ukuthi ke abaphulaphuli nabo bawovile lamazwi ka bazabasebenzisa. Enkosi kakhulu. Xa sibuya ke evenkileni sizakuphathela more iartist yethu ke namhlanje ukuthi sixelele ngohambo lwayo emculweni. Siphinde siphene ngoma ezimnandi. Masithemba ukuthi ke awuzubheka ndawo. Stay tuned xa sibuya saba kunye nawe. Welcome back to your favorite show, Ezokholo Gospel Show. Usahleli kunye nami ke uBongani Yona. Sihleli kamnandi ke kwinkqubo yethu Ezokholo. As you know ukuthi ke sikuphathela imvumi, sikuphathela abantu abathi ke basixelele ngohambo lwabo emculweni. Kanti ke ngokusinayo ubhuti Mzibi. Bhuti wami kunjani? Siyabulela bhuti Akhondo. Sibulela ukugcina uThixo. Kunjani kona? Kuhle nakuthi mana Khondo. Sikugqibele kudala apha e-studio. Kakhulu. Sekulithuba. Yes, but the last time ubulapha ubusixela ngeprojects ozenzayo, ubusixela about couple of things that you're up to. Currently, what can you tell us that you're working on? Manithatha lithuba ndibulise kuwe ndiphinde ndibulise kuba bukeli ekhaya bempuma Kapa TV. Ndine projects endinazo enzenzayo. Okokuqala 2023 bendenza i-live recording. So 2023 bendenza live recording, now ndibusy ke ngondenze overdubs ngokuba abantu banibeka ipressure kakhulu because almost zonke i-projects bezenziwe ngo-2023 ziyaphuma ngoku-singles nazo ne-EP njalo njalo mna kabikho ndiyenzileyo. So ndifila ndi-pressured kakhulu ke ngabantu ukuba kudala noko silindile nto so ndibusy ne-overdubs of that project, but as well ikhona i-single that endiyenzayo endicinga uba ndizawukhupha yona kuqala because umsebenzi wokulungisa i-live recording kuba mninzi wona. So in the meantime makube kukhabe kuba khona into ekhoyo ephumayo. All right. Now when it comes to i-live recording and then omnye athi hayi mna ndiyenze studio, ingaba mhlawumbi for an artist ngeyiphi ethi imsebenzele kakhulu? Kuyaxhomekeka because umuntu ngamnye uba nento uba ne-wish yakhe. It's like mna I've been having a wish yokuba uThixo xa ndandibona uba ufuna ukundisebenzisa kwicala lento ze-music kungaske angafikeleli ixesha lokuba ndibeke phantsi intambo ndingakhange bekanti ndiyenzile live recording. Omnye umuntu uzi-expressa kakhulu
xa kusenziwa i-live recording ngoba wenza into i-feelings anazo ngela xesha. Yes, kanti ke e-studio ku-stop and go, stop and go, stop and go. Thina sive i-product emnandi negqityiweyo kulungiswa kanti bebe maninzi yintsi before kuphume le project thina siyivayo. So omnye umuntu abe nentloni mhlawumbi ungumuntu one-mistakes kakhulu xa icula phakathi kwabantu, so angayithandi ke ngoku i-live, athande ukwenza e-studio. Yes. Alright. Zikhona events that you involved kuzo currently abantu abanokufumana kuzo mhlawumbi ungasirhobisa ukuthi ke njengoba sizongena kule season abantu bangakubona phi uperforma? Yeah, umzekelo izolo bekune project ibikhona i-Worship Explosion ekhona pha Grace Fellowship Center eDaku AFM, bendilapho klo function yayizo. Then nge-15 kaNovember ndizabe ndise Portal Fred kwi festival phayana ekuthiwa i-Portal Fred Gospel Festival eza kube ine-artist ke ezininzi ezaziwayo nezinye nezingekaziwa nanjengathi then nabanye abantu ke phakathi kwabo. Alright. I believe ukuthi ke umculo wakho ngumculo oshumayelayo, ngumculo othi ube nendima edlala ebomini babantu. Mhlawumbe ungakhuthaza uthini kwezinye artists that are upcoming when it comes to this gospel industry? I-artists that are upcoming ndifunde into ethi whatever that you want to start qala. Sukuyidelaya iprocess yokuqala noba into na ufuna ukuba ube yi-artist that efuna ukwaziwa okanye efuna ukwenza umsebenzi wokucula phakathi kwabantu, mayibe khona la mini uzawuqala ngayo. Ungahleli ungumuntu onomnqweno because ndifunde into yokuba phakathi kwezinye into ezininzi ukuqala kunikezela i-direction. Kwakhona zininzi izinto ezityhafisayo endleleni, kodwa ukuba uThixo enyanisweni uyibekile into kuwe akukho nto inoyishukumisa loo nto. Ingadileyo ukuba ide ifikelele ekuqaleni, kodwa once iyaqalisa nje uThixo seyipavile indlela yayo. Yes. Ukhe wathetha nge-single othi uzayikhupha, mhlawumbi ungasirhobisa ukuthi ithini i-title, mhlawumbi kusiphe nje noba yi-5 seconds uthi nje ithi le single. Okay, mandikunike into ethi onke amehlo ayakumbona uJesu ehla emafini, onke amehlo ayakumbona uJesu ehla emafini. Itsho i-chorus yayo le. So I think imfundiso yayo is this: xa kufika ixesha lomgwebo wonke umuntu naba bebengamthandi apha emhlabeni naba bebekholelwa naba bebengakholelwa baza kumbona xa esiza. Yes, that's very powerful. But I believe ukuthi ke ekusebenzeni kwakho ubawo uye wakublessa, wangumuntu okwazi usebenza na behind the scenes e-studio. Ngoku nalo lelinye iphulo osebenza kulo mhlawumbe ungasirhobisa kulo lokanomathotholo le radio station online, mhlawumbe abantu abaninzi abakayazi ondele ukuthi ke zikhona nezinye avenues ezinjalo that you're working on. Yeah, uThixo une-idea ayibekileyo kum, ndahlala nayo kwixesha elide ngoba apho ndihlala khona nalapho ndisuka khona kuse-Motherwell. E-Motherwell ke inkulu, yeyona lokishi inkulu kwiilokishi zaseBhayi. Ine-units ezininzi. Yes, about from 1 to 30. So inkulu injalo nje zininzi izinto ezingekabikho, kodwa phakathi kwezi zinto uThixo wayiveza into ethi i-radio ayikho apha, and yasoloko indikhathaza loo nto, yasoloko indikhathaza. Ewe yayikhona i-radio, yayikhona, andazi nje bakwenzeka ntoni nakuyo kuzivale. So I've been having this thing uba mandiyenze le nto ndiyenze, but kule nto ndike ndayithetha ngaphambili ndisithi uThixo uyakusponsorisha nge-idea. But there's this thing, uyakunika i-idea for ixesha, noba uza kunika i-5 years la idea. Ukuba awuduyisebenzisa uyithatha njengeminjalo ayinika omnye umuntu, uyibone laa nto exactly ngelaa hlobo ufuna ukuyenza ngalo seyisenziwa ngomnye umuntu. So kwafika umuntu kum esithi qala fondini, intle yona le, but if awuqali izawumoshakala le. Nyhani ke kwafika ixesha uba mandiqale ke ukusukela ngo-2025 March ukuza ngoku. Siyazama ke ubheka phambili. Ikhona iradio kuthiwa yi-Motherwell Online Radio. Yiradio ke engeyo Christian radio station, yiradio nje kuba wonke umuntu akwazi umamela kuzo zonke inkalo. Ine-programs ezininzi, ine-programs ezakhayo, ine-programs ezifundisayo, ine-programs ze-entertainment njalo njalo. So iyafumaneka ilapha eNelson Mandela kuthiwa yi-Motherwell Online Radio, but ikhona ke kuyo yonke because sinabantu abamamelayo esithi sifumanise bangapha yakwelizwe lase-South Africa bamamele kunye nathi, so isebenzisa ilink yona. So ungaya phaa ku-Motherwell Online Radio kuFacebook, then uzayifumana ke yonke information ihleli nje khona phaa. Bramzi,
I like the idea that you have. I like the fact that ungumuntu osebenzayo, because yabona usithetha ngomculo wakho, sithetha ngapha nakwelinye icala indlela owenza ngayo izinto. Bakhona abantu abatsha mhlambi onobakhuthaza 1 or 2 words uthi uyabakhuthaza ngawo. Mhlambi ngomzuzu nje omnye sinokunika wona ngabakhuthaza uthini? Kubantu abatsha pha ekhaya ababukeleyo, ndiyacela ngalo lonke ixesha sukutyhafa endleleni. Zikhona izinto ezakubangela uba ibe ngathi ubuyumva kwizinto okufanele uyazenza, kodwa qiniseka ukuba uThixo ukunye nawe. Okwesibini, ngalo lonke ixesha uThixo ufuna update ngezinto zonke. Uyazazi kodwa uThixo uyafuna ukubona wena uguqa kuye, usithi yonke into uyibeka emandleni akhe. Kwaye nazo zonke izinto ozenzayo, ukubana endleleni ufocus kakhulu, asoze ube nangxaki. uThixo uza kugcina, uza kwenzela yonke into oyifunayo, ungatyhafi endleleni. Enkosi kakhulu mani bhuti wami, siyabulela, and thank you for coming e-studio umane uzosiblessa. Thank you so much. Enkosi kakhulu bhuti. Right, masimameleke umculo wakho mnandi kakhulu, unengoma azasipha zona. Ndiyathemba ukuthi apha ekhaya uzazi-enjoya kakhulu. Make sure that ke you listen, ungabheki indawo. Masisukisa wena obumuthi wonke amadola phezu komhlaba mawaguqa phansi obumuthi yamathi mona yabaleke bakubiza igama lakho ngoba wena umuthi. Hey!
Wow, that was a wonderful performance. That was a great performance. Ndiyathemba ukuthi ke napha ekhaya uyi-enjoyile umculo omnandi kaTata uBhebhula. Ndiyathemba ukuthi ke nawe uzophinda umane usixhasa, umane uyibukela inkqubo yethu every Sunday ngeli xesha. Masiphinde ke sibone ixesha elandelayo, same time, same place. Thank you very much.